नेपालमा पनि एन्टरप्रेन्योर्सहरु छन्. Nepalese entrepreneurs can also create world-class corporates भनेर चिनाएका एउटा भर्टिकल मध्ये हाम्रो यो होटल्स विङ हो. आफ्नो इच्छा सानो थियो कि नेपाल काठमाडौँमा एउटा होटल खोल्ने भनेर. ताज ग्रुपको एउटा चाहिँ भाइस प्रेसिडेन्टसँग मेरो चिन्जान YPO को फर्ममा भयो. बाइ द वे है यो मैले YPO म पछि बिर्सुला. Another very critical thought I have to leave with you is अघि हाम्रो उद्घोषक साथीले पढ्दाखेरि मेरो CV पढ्दाखेरि धेरै अर्गनाइजेसन्सहरुको धेरै कन्फरेन्सेसहरुको कुरो गर्नुभयो हैन. I am very grateful to him for that. Why? I am trying to go back to that. Network is the world's biggest asset that you have. And you get network because of your participation in these forums. दुनियाँको सबभन्दा ठूलो पुँजी यदि कुनै हो भने नेटवर्क चिन्जान. अघि उहाँले चिनाउने क्रममै भन्नुभयो नि कि इट डजन्ट म्याटर व्हाट यु ह्याभ, इट म्याटर्स हु यु नो. कुनै पनि आइडियाजलाई कुनै पनि चिजलाई अगाडि बढाउनको लागि म कुनै पनि किसिमको अर्गनाइजेसनमा मौका पाउने बित्तिकै त्यही 18 वर्षको उमेरमा पनि लियो क्लबमा गएर भर्ना भइहाले. लायन्सको FNCCI मा दिन रात लागे. त्यो मेरो व्यापार र मेरो उद्योग व्यापारमा लाग्ने समय लगाएको हो नि त, आदि इत्यादि है. लामो डिफरेन्ट. किनकि आई थिंक यू हैव टू मैनेज योर टाइम. यू हैव टू व्हेनेवर सच अपर्च्युनिटीज कुनै राम्रो चाहिँ मतलब अलिकति केही गरेको अलिकति केही प्रभाव पारेको मान्छे देखे कि त म उसका पुगिहाल्छु. अब अहिले त अलि समयको प्रब्लम छ, पहिला त खोजी पुग्थे. That's what you should do. You should not feel shy. They feel good, by the way. Disturb गर्न आयो भन्दैन. If you go and approach them and sir, I want to chat with you, give me a few minutes. I want to learn from your experience. भने पनि नै भन्दैन कसैले. Anyway, है त म त्यो by the way YPO को कन्टेस्ट म त्यो भन्दै थिएँ. YPO भने वर्ल्डको त्यो बेलामा चाहिँ one of the most successful businessmen of their times who are below the age of 40. त्यो अर्गनाइजेसन हो अमेरिकन्सहरुले सुरु गरेको. त्यसको ऊ मेम्बर थियो. अनि उलाई मैले भेटिसकेपछि नेपालमा एउटा होटल खोल्नु पर्यो भने अनि उले चाहिँ नि नेपालमा त अब हाम्रो चाहिँ यसरी यो अन्नपूर्णमा झगडा परेको छ त्यो बेलाको ओनरशिपसँग. त्यो त हैन, श्रीलङ्कामा यदि गर्ने हो भने चाहिँ वी हैव एन अपर्च्युनिटी भने. मैले चाहिँ नि श्रीलङ्कै चाहिँ नेपाल नभए के फरक पर्यो र हेरौँ भनेर आई डिसाइडेड टु गो विथ हिम. अब मोटामोटी थाहा थियो श्रीलङ्का इज इन ट्रबल. श्रीलङ्का इज बिन गोइङ थ्रु ह्युज LTT क्राइसिस. बट स्टिल लेट मी सी. श्रीलङ्का जान्छु त त्यहाँ त ओहो ठाउँमा चाहिँ यो बिकज अफ टेररिस्ट एक्टिभिटिज बिल्डिङहरुमा कालो कालो धुवाँहरु ठाउँमा ढाँट ठाउँमा चाहिँ एकदम होटलको पनि 3टा विङ मध्ये 2टा विङ त बन्द र बैंक वाज अबाउट टु क्लोज फोरक्लोज गर्न लागिरहेको थियो त्यो लोनलाई. अनि मैले आई टोल्ड राजीव, that's the name of that friend, that person. सुनिया छैन? You can hear, right? No problem? Okay. So I told him, कि Rajiv, are you my friend or you are my enemy? For first time in my life, I'm going to garner all the capital that I have and I want to invest in a hotel, and you brought me in a place which is like a ghost house. अब naturally, you know, why would Taj come and partner with you, somebody from Nepal who has no clue about hotel? तिमलाई चाहिँ नि यस्तो अपर्च्युनिटी पाउने नै यस्तै हो. तिमलाई के अब बम्बेको ताजमा लगेर पार्टनर बन्न आउट भन्छ त, त्यो बन्न भने पनि तिमीले त्यसमा इन्भेस्टै गर्न सक्दैनौ. तिम्रो पुँजी त त्यहाँ 1% मै हराउँछ. कुरो पनि ठीक हो. तर मैले चाहिँ नि त्यहाँनिर को त्यो वातावरण त्यहाँनिर 2-4 दिन बसेपछि के फिल गरे भने ट्रेमेन्डस positive minded people, well educated people, beautiful country, God gifted. I read one statement. I read one statement. Lee Kuan Yew, you know Lee Kuan Yew, Singapore founder of Singapore.
ली कुन ल्युले कुनै बेलामा सिङ्गापुर जाँदाखेरि श्रीलङ्का जाँदाखेरि त्यो बेलामा के भनेको रहेछ भने इफ समडे आई क्यान मेक सिङ्गापुर लाइक श्रीलङ्का आई विल फिल आई एम सक्सेसफुल भनेर रहेछ। क्यान यु इमेजिन? भन्दाखेरि सिङ्गापुर कहाँ थियो, श्रीलङ्का कहाँ थियो त्यो बेलामा। त्यो कुराले मेरो मनमा सोच्यो कि यो कन्ट्रीको फन्डामेन्टल रङ हुनै सक्दैन। हुन त अगेन बिन फेल्ड जस्ट नाउ, आई विल कम टु द्याट है। अनि त्यसपछि तर त्यसले के भने वी न्यू कि द्याट इज गोइङ टु बी अ प्रोट्र्याक्टेड मनी लुजिङ डिल। त के गर्ने त भन्दा भन्दै त्यहाँबाट ऊ कामको सिलसिलामा मालदिभ्स गयो, म पनि उसलाई त्यसपछि लागेँ। त्यो बेलासम्म मालदिभ्समा काम गर्ने आफ्नो कुनै मालदिभ्सको नाम पनि पहिलोचोटि सुन्यो। र त्यहाँ गइसकेपछि त्यहाँ मालदिभ्स चाहिँ वाज रियली कमिङ अप। मालदिभ चाहिँ वाज नट इन अ ग्लोबल टुरिस्ट म्याप। And Taj also had 2 properties there. And त्यो पनि mediocre रूपमा। अनि मेरो दिमागमा immediately a thought came कि यिनीहरूले यसलाई यससँग प्याकेज गर्यो भने the combined entity will support each other and it can be successful. And Taj also knew that Maldives is going to sign, but they had no choice. They had no choice but to accept my proposal. Otherwise, their Samudra, the Taj in Sri Lanka, would have boomed. And that's how we did the first deal with Taj on a 50-50 basis. एउटा नेपालीको छोरोले होटलको यच नसुनेको मान्छेले गएर ताजसँग डिल गरेको पहिलो होटल सिजी होटलको पहिलो अध्याय। And that was a very nominal money. Then there were a lot of liabilities on this part. On the other side, there were asset liability. You know, many of you are from finance. You cannot imagine. It was a hardly. मलाई एउटा नेपालीले धान्न सकेको क्यापिटल भनेपछि you can imagine. त्यो बेलाको. त्यसपछि it never stopped. Today we have hotels all the way from New York to China. More than 100 hotels are in operation. नेपालमै पनि we have now 4. भर्खरै ताजको मेघोली, Vivanta, a lot of hotels are coming up. And our plan is to open 200 hotels by 2020. This brand called Fern, which you have been seeing, अस्ति भर्खर भरतपुरमा हामीले तपाईले सोशल मिडियामा देख्नुभयो होला, अहिले सोल्टीको त्यो ढोकामा पनि छ. It has 60 hotels and that we own that company. And in India, को practically every city has a Fern. So त्यसरी सानो रूपमा म यो किन भन्न गइरहेको छु भन्नु होला भने यो तीनटै एक्जाम्पलबाट there is something to learn. Okay? What? Number one, in all these 3 businesses, I had no background, no knowledge, no expertise. Number 2, all these 3 opportunities became big. Number 3, somewhere I used my imagination and my innovation, my innovative thinking, and that's precisely what entrepreneurship is all about. Entrepreneurship भनेको उसले अरु कसैले नदेखेको अवसर देख्छ. उसलाई जे देखाए पनि उसले त्यो अवसर मात्रै देख्छ. उसले त्यो केही नेगेटिभ देख्दैन. उसलाई लगेर चाहिँ नि मरुभूमिको बीचमा उभ्याइदिनुस्, त्यहाँ पनि कुनै न कुनै उसले अवसर खोजिहाल्छ त. र त्यसपछि खोजेको त्यो अवसरलाई डेलिभर गर्ने त छँदैछ हैन. So what I am saying, कि all of you, in my opinion, are sitting in the same position as some names I gave about the new breed of entrepreneurs of the digital world. Some of the examples of the Nepalese entrepreneurs, startup entrepreneurs, जसको मैले अघि कथा सुनाएँ, but even me. You are sitting in the same position. As a matter of fact, you are sitting in a better position. Many of you. If you go through the background of these people, probably their life was more difficult. The resources were much more limited. But they had the imagination and courage to do it. I have no doubts that if you
लेट योर इमेजिनेसन फ्लाई भन्छ नि, उड्न दिनुहोस् आफ्नो चाहिँ नि त्यो उडानलाई, त्यो आफ्नो सोचको उडानलाई। र यदि ठुलो सपना तपाईले देख्नुभयो भने यो रुममा भएकाहरूमध्ये धेरै मार्क जुगरबर्गदेखि लिएर विनोद चौधरीसम्म भन्छ। आई हैव नो डाउट। Now I want to talk to you a little bit, and त्यसपछि म सिध्याउँछु। आज नेपाल मैले हेर्दाखेरि अहिले नेपाल कहाँ उभिरहेछ र वर्ल्ड दुनियाँ कता गइरहेछ, अलिकति म यो दुईटा बारेमा म कुरा गर्न चाहन्छु। नेपाल अहिले एउटा बहुत ठुलो ट्रान्जिसनबाट एउटा सर्टन नयाँ एउटा फेजमा, संघीयतादेखि लिएर सारा आन्दोलनदेखि लिएर विभिन्न तरिका, मधेसको राजनीतिदेखि लिएर जनजातिको राजनीतिदेखि लिएर सबै कुराहरू म्यानेज भएर एक किसिमले सेटल भएको स्थिति छ। र अहिले सबको ध्यान एउटा नेशनल डेभलपमेन्ट, एउटा एक्सेलरेटेड पेस अफ प्रोग्रेस फर नेपाल भन्ने विषयमा केन्द्रित छ। आजकलका हामीले यो डेली अनलाइन बा छापाहरू पढ्यो भने पनि हेडलाइन त्यही हुने गर्दछ, फर अ चेन्ज। एन्ड आई थिंक इट इज अ भेरी पोजिटिभ चेन्ज कि राजनीतिबाट मानिसको ध्यान, देशको ध्यान, जनताको ध्यान, मिडियाको ध्यान विकासतर्फ जाँदैछ। यही साल वी आर गोइङ टु ग्रो एट द रेट अफ क्लोज टु 7%. The country has come out with a 2100 vision document. If that 2100 document is delivered, we are talking about Nepal's per capita income becoming more than $12,000 per person. Rails, anywhere from 10,000 to 40,000 megawatts of power, alag-alag manchele alag-alag kura garera huन्छन्, चाहे जे होस्। I think everything is getting geared towards building a new Nepal. And for your information, why I am talking here as if I am a spokesperson of the government, which I am not, okay? Because I believe in seeing Nepal a prosperous Nepal, no matter who does it. And for this purpose, not only as an entrepreneur and as a business house, but even as a politician, as a member of parliament, I stand behind them. I have no problem with that. It has to be delivered. But the reality is that today's you all are conscious people, and you must know. Today, 80% of the investment for this 6.8% growth that we are talking about comes from the private sector. Don't forget it. It is all private sector's energy, private sector's capital, private sector's initiatives which is pushing the country forward. The government, if they have to deliver the Vision 2100, first thing they have to correct, and since you understand business, you understand the basic rules of the economics, I must share with you, हाम्रो basic fundamental rule, कुनै पनि business गर्दाखेरि त्यसको administrative management cost has to be no more than 15-20%. And your turnover has to be at least 5 times of your capital. Okay? Otherwise you can never run a successful company. हाम्रो country को balance sheet हेर्ने हो भने total राजस्वको 85% चाहिँ नि management cost. And 15% is on development. ठ्याक्कै उल्टो छ त्यो प्याराडाइम। त्यो यो प्याराडाइमलाई चाहिँ नि कम्प्लिटली रिभर्स गर्ने च्यालेन्ज अहिलेको सरकार र यो विकास होस् भन्न चाहनेहरू सबैको बाजमा छ। And we all have to work for it. There has to be an efficient government. There has to be a small government. There has to be
a very delivery-oriented government. Everybody at all levels should not worry about what the others is not doing. You have to ask the question what you are supposed to do and whether you are doing your role. हाम्रो सबभन्दा ठुलो समस्या के छ भने राष्ट्रको आफ्नो जिउमा हात्ती भन्छ के अरे हैन नदेख्ने अर्काको जिउको चाहिँ जुम्राले पनि डिस्टर्ब गरिराख्ने मैले के गर्नु छ त्यसमा हामी लागौ न सिधिहाल्यो नि सबले आफूले गर्नुपर्ने कुरामा मात्र लाग्यो भने त सिधेन म त भन्छु टियुले एउटा यस्तो विद्यार्थी जन्माओस् अहिलेसम्म 101 हरेक फिल्डमा जता हेर्यो टियु नै टियुको छ जसले यस्तो सपना बोकेको होस् यो नेपालको लागि र जसले त्यो सपनालाई डेलिभर गर्न सक्ने यस्तो किसिमको बलियो संकल्प होस् उसको मनमा जसले नेपालको अनुहार चेन्ज गरिदियोस् अहिलेसम्म हेर्नुहोस् नेपालमा जे जति कुराहरू भइरहेका छन् राम्रा नराम्रा त्यसको दोष हानि र लाभको अभिभारा पनि टियुले पनि बोक्नुपर्छ वी क्यानट एब्जर्भ आवरसेल्फ हामी जस्ता स्टुडेन्ट्सले पनि बोक्नुपर्छ हरेक फिल्डका मान्छेले बोक्नुपर्छ सो आई थिंक लेट्स चेन्ज कोर्स सुरु गर्ने हो भने पहिला वी हेभ टु स्टार्ट फ्रम अस हाम्रो आफ्नै तर्फबाट सुरु गर्नुपर्छ तर त्यो गर्नको लागि दिस इज द बेस्ट टाइम आई हेभ नो डाउट्स अबाउट इट सेकेन्ड आई वान्ट टु टक अबाउट द वर्ल्ड कस्तो भइसक्यो भने तपाईहरु यु अल नो 1946 मा when the first computer was invented you know how it weighed 27 tons and it required 1800 square feet of space to keep that computer and today is not only computer plus is in your pocket how the transformation has taken place and today's this little apparatus called smartphone is no more a communication device it is a digital tool when Mukesh Ambani started Jio in India which transformed the whole landscape of India's mobile industry. Everybody thought he's gone crazy. कहाँ त्यो त्यत्रो established company Vodafone र चाहिँ Airtel सँग competition गर्छ. And what he said in one of the mobile congress was future is about data. र Jio लाई ठक्क उले उल्टायो के GIO लाई त्यसलाई उल्ले चाहिँ उल्टाएर देखायो and he asked people to read what is it read oil OIL so the new oil is data your handheld this smartphone is going to run your homes is going to be your brainchild it is going to be your educator it is going to be of course your entertainment device it is going to handle all your banking all your transactions all your payments this is going to run your life this is where the world is going secondly the future is about artificial intelligence and drones and you know what is happening right now artificial intelligence ले मानिसको मशीन मानिसको दिमाग मशीनमा भर्दिसक्यो हिजो चाहिँ सपना जस्तो चाहिँ लाग्ने कुराहरू अहिले रियालिटी भइसक्यो 2020 मा बन्ने फाइटर प्लेन्स म पाइलट हुनेवाला छैन ड्राइभर नभएको ट्याक्सी दुबईका चाहिँ आकाशहरुमा उड्न थालिसके बोइङले pilotless aircraft design गर्दैछ किनकि they believe that 99% of the air crashes and accidents that have happened in the world are because of human error not machine and people are worried खास गरिकन western world हामी अलि पछाडी परेकोले यो एउटा कुराले चाहिँ फाइदा गरेछ people are worried कि up to 30 to 40% of the job market is going to be disrupted because of artificial intelligence. Drones going to carry all the important services.
5G. Just now I saw a telephone device. आजकल यो विज्ञापन पनि आइरहेछ. Huawei को एउटा 30P भन्ने टेलिफोन 3 क्यामेराको रहेछ. मलाई अस्ति आएर एउटा प्रेजेन्ट गर्यो. अनि मैले हेरेँ त्यो उसले त्यो क्यामेराबाट फोटो खिचेको एकदम 1 किलोमिटर पछाडिको एउटा घरको फोटो खिच्यो त्यो क्यामेराबाट. म त त्यो क्यामेराको एकदम वी आर नट द एजेन्ट अफ Huawei बाइ द वे है. त्यो मैले त्यसको प्रवर्धन गर्न जस्तो लाग्यो जस्तो लाग्ला. नो, दे आर आवर पार्टनर्स फर आवर टेलिकम कम्पनी दो. बट त्यो फोटो खिच्यो उसले. फोटो खिच्दाखेरि त्यो त टाढाको बिल्डिङ. अनि उसले त्यसलाई म्याग्निफाई गर्दै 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 त्यो घरको कोठाभित्रको चिज देख्छ. हाउ डेन्जरस इट इज, क्यान यु इमेजिन? This world is going to be a very, very highly complicated thing. So new set of opportunities, new set of innovation is also going to create new set of challenges. And with every challenge, there is going to be again opportunity. How do you mitigate those challenges? एक किसिमको जब मार्केटमा 30 to 40% को चाहिँ जब मार्केट will collapse, but new set of intelligent job market will open. And that's why it is critical that you keep yourself abreast with what is happening in this world. It is going to be, you cannot insulate Nepal. Remember, we cannot insulate Nepal. What is happening in US or in Australia is going to happen in Nepal is only a question of time. So how fast we can prepare ourselves? A time is going to come because of 5G. America को Houston में बसेको सर्जनले नेपालमा अपरेसन गर्नेवाला छ. Because the speed of 5G is going to be faster than the speed of light. What we need, finally, the message that I'd like to give my previous institution because of which I'm standing here. You have to build leaders of tomorrow in all spheres of life. If they want to go in public service or in politics, okay, they must follow the two principles, P2 and G2. P2 is pro-public politics. Politics कसो लागि गर्ने भने आफ्नो पार्टीको लागि हैन, पब्लिकको लागि गर्ने हो. पार्टी भनेको एउटा आधार हो, एउटा चाहिँ नि त्यो टुल हो, गन्तव्य होइन. 2G भनेको गुड गभर्नेन्स, जसले आफ्नो ड्युटी 100% अनेस्टली सिन्सियरली पुरा गरोस्. अर्को यस्ता उद्यमीहरू, यस्ता चाहिँ नि डिसिप्लिन्ड एन्टरप्रेन्योर्स भन्नुहोस्, म्यानेजर्स भन्नुहोस्, जन्माउनुहोस् जो स्वप्नद्रष्टा होस्, जसको मनमा मुटुमा आफूलाई चिन्ने क्षमता कुटेर भरेको होस्. स्किल, अघि मैले स्किलको कुरा गरेँ, र त्यो स्किललाई स्केल अप गरिकन, त्यो स्किललाई स्केल अप गरिकन एउटा लार्ज स्केलमा इम्प्याक्ट पार्न सक्ने क्षमता होस्. मेरो तपाईहरुलाई आग्रह छ, यो चाहिँ कुरामा I think we have to, these are the factors which is going to make tomorrow's Nepal. र finally, जाँदा something which has touched my life, I want to share. मान्छेले सोध्छन् कि बेला बेलामा कि what had changed, how your life had changed after you were recognized the Forbes billionaire in 2013 भनेर. अनि म त्यो बेलामा जवाफ दिने गर्छु र एक्जाम्पल दिने गर्छु वारेन बफेटको. Warren Buffett bought the first share in a company at the age of 11. उसले आफ्नो 14 वर्षको उमेरमा एउटा सानो खेत किनेका रहेछन्. 50 वर्ष अगाडि
3 बेडरुमको एउटा घर किनेछन् ओबामामा। त्यो 3 बेडरुमको घरमा आज पनि वारेन बफेट त्यही घरमा बस्छ। उसको त्यो घरको पर्खाल पनि छैन। काम सिद्धिसकेपछि यताउता पार्टी गर्नुको सट्टा बेलुका गएर पपकर्न हेरेर टेलिभिजन हेर्छ अहिले पनि। He owns the world's largest private jet fleet, but he travels in economy class. He drives his own car. He doesn't even have a driver or a security officer. And his message is that मान्छेले पैसा बनाएको पैसाले मान्छे बनाएको होइन। र you live life as simple way, in a way as simple as it is possible, that will support you forever. And his message to his own company people is, he says always, whenever he writes to his CEOs, he runs more than 63 companies, he has only 2 messages to give. Number 1, your company is the custodian of the dreams and wealth of everybody, all your stakeholders, including the shareholders and your staff. And you have no right to mess around with their investment. You have no right to lose their money. भनेपछि तिमीले profitable company चलाउनै पर्छ भन्छ। Number 1. And rule number 2 is don't forget the rule number 1. Thank you very much.